Mahāsatipaṭṭhānasutta. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Laddhā poso sume sutaṃ ratanāni ca aniddhahe. Evaṃ desesi gambhīraṃ bhagavā kuruvacinaṃ. Ekavīsatiṭṭhānesu arahantesu khemiyā sokātupaddavagāthaṃ visuddhādiṭṭhamāvahaṃ. Paṇḍukambaḷavesso va sattavaṇṇaṃ pakāsayaṃ. Saritādinulomena suddhā taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kurusu viharati kammasadhammaṃ nāma kurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokparidevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyyādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyyādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyyādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyyādomanassaṃ. Uddeso niṭṭhito. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sosato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave dekkho bhamakāro vā bhamakārandevāsī vā dīghaṃ vā iñjanto dīghaṃ iñjāmīti pajānāti, rassaṃ vā iñjanto rassaṃ iñjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Iti ijjhātaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhātabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniṭṭhito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ānāpānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu gacchanto vā gacchāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitohmīti pajānāti, nisinno vā nisinnohmīti pajānāti, sayāno vā sayānohmīti pajānāti. Yathā yathā vā panassa kāyo paṇihito hoti, tathā tathā naṃ pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Āṭhikāyo vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, iriyāpathapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti, ālokite vilokite sampajānakārī hoti, sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti, siṅgādipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti, asite pīte khāyite cāyite sampajānakārī hoti, ussārapassāvakamme sampajānakārī hoti, gate ṭhite nisinne sukate jāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Āṭhikāyo vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, sampajānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā dasapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ hnāru aṭṭhi aṭṭhimiñcaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sero medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave upato mukhā putāli purā nānāvihitassa diññassa seyyathīdaṃ: sālīnaṃ vihīnaṃ mukhānaṃ māsānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ. Tamenaṃ cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya: ime sālī ime vihī ime mukhā ime māsā ime tilā ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā dasapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ hnāru aṭṭhi aṭṭhimiñcaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sero medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Paṭikūlamanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punacāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaniṭṭhitaṃ dhātuto paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave deho gogāṭako vā gogāṭakante vāsī vā gāvaṃ vaditvā cātumahāpaṭibhilāso vibhajitvā nisinno atha, evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaniṭṭhitaṃ dhātuto paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Itihijatthaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Dhātumanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punacāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suviṭṭhikāya chaḍḍitaṃ ekāhamathaṃ vā dvāhamathaṃ vā tīhamathaṃ vā uddumātakaṃ vinīlakaṃ vipupphanajātaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Itihijatthaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punacāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suviṭṭhikāya chaḍḍitaṃ kākehi vā khiccamānaṃ kuḷalēhi vā khiccamānaṃ kiccēhi vā khiccamānaṃ kiṅkehi vā khiccamānaṃ sunakhehi vā khiccamānaṃ byaggehi vā khiccamānaṃ dīpehi vā khiccamānaṃ siṅgālehi vā khiccamānaṃ vividhehi vā bhaṇḍagajātehi khiccamānaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Itihijatthaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punacāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suviṭṭhikāya chaḍḍitaṃ aṭṭhikasaṅkhālikaṃ samaṃsalohitaṃ snāyusammbaddhaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ijjhataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṇṭhitaṃ acchikasaṅkalikaṃ nimmānasalohitamakhitaṃ nārusambaddhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ijjhataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṇṭhitaṃ acchikasaṅkalikaṃ appakatamaṃsalohitaṃ nārusambaddhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ijjhataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṇṭhitaṃ atthikāni appakatasambaddhāni disā vidisā vikkhittāni aññena hatthaṭṭhikaṃ aññena pādaṭṭhikaṃ aññena gophaṭṭhikaṃ aññena siṅghaṭṭhikaṃ aññena uruṭṭhikaṃ aññena katiṭṭhikaṃ aññena phāsukāṭṭhikaṃ aññena piṭṭhiṭṭhikaṃ aññena khandhaṭṭhikaṃ aññena kīvaṭṭhikaṃ aññena hanukāṭṭhikaṃ aññena dantaṭṭhikaṃ aññena sīsakaṭāhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ijjhataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṇṭhitaṃ atthikāni setāni siṅghavaṇṇapaṭibhāgāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ-anatītoti. Iti ijjhataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punaccaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāya saṇṭhitaṃ, aṭṭhikāni puññakkhettāni tirovusikāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti ijjhataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punaccaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāya saṇṭhitaṃ, aṭṭhikāni pūtīni sunakkajātāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti ijjhataṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Navasuvatthikapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Suttassa kāyānupassanā niṭṭhitā. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Iti ijjhataṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati, bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanā divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Vedanānupassanā niṭṭhitā. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti, vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti, sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti, vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti, samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti, vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti, saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti, vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti, mahagataṃ vā cittaṃ mahagataṃ cittanti pajānāti, amahagataṃ vā cittaṃ amahagataṃ cittanti pajānāti, sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti, anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti, samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti, asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti, vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti, avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Iti ijjhataṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ijjhatabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittaṃ divā panassa sati paccuppaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Cittānupassanā niṭṭhitā. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Idha bhikkhave bhikkhu chandaṃ vā ijjhataṃ kāmachandaṃ atthi me ijjhataṃ kāmachandoti pajānāti. Achandaṃ vā ijjhataṃ kāmachandaṃ natthi me ijjhataṃ kāmachandoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa kāmachandassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Chandaṃ vā ijjhataṃ byāpādaṃ atthi me ijjhataṃ byāpādoti pajānāti. Achandaṃ vā ijjhataṃ byāpādaṃ natthi me ijjhataṃ byāpādoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Chandaṃ vā ijjhataṃ thīnamiddhaṃ atthi me ijjhataṃ thīnamiddhanti pajānāti. Achandaṃ vā ijjhataṃ thīnamiddhaṃ natthi me ijjhataṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Chandaṃ vā ijjhataṃ uddhaccakukkuccaṃ atthi me ijjhataṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Achandaṃ vā ijjhataṃ uddhaccakukkuccaṃ natthi me ijjhataṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ, atthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ, natthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Yathā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhatimattāya, anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Nīvaraṇapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu? Idha bhikkhave bhikkhu iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa atthaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya atthaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya atthaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ atthaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa atthaṅgamoti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhatimattāya, anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Khandhapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthu ajjhattikabāhiresu āyatanesu? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuṃ ca pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, rase ca pajānāti, Yañca tarūpayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbe ca pajānāti. Yañca tarūpayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhamme ca pajānāti. Yañca tarūpayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Iti ijjhataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ijjhatabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, chatthu ijjhatikabāhiresu āyatanesu āyatanapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punacaparaṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, sattasu bojjhaṅgesu. Kathañca pana, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu? Idha, bhikkhave, bhikkhu santaṃ ijjhataṃ satisambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ satisambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yattha ca anuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Yattha ca anuppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yattha ca anuppannassa vīriyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa vīriyasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ pītisambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ pītisambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Yattha ca anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yattha ca anuppannassa passaddhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa passaddhisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Taṃ taṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Ajjhattaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathāssa anuppannassa samādhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa samādhisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Taṃ taṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Ajjhattaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Yathāssa anuppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya. Anisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Bojjhaṅgapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punassaparaṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Kathañca pana, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu? Idha, bhikkhave, bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Paṭhamabhāṇavāro niṭṭhito. Katamañca, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca, bhikkhave, jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinipphati, khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati, bhikkhave, jāti. Katamā ca, bhikkhave, jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīraṇatā khandisaṃ pālisaṃ variṭṭhasatā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati, bhikkhave, jarā. Katamañca, bhikkhave, maraṇaṃ? Yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuti cavanatā bhedo antaradhānaṃ maccu maraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyāsu pacchedo, idaṃ vuccati, bhikkhave, maraṇaṃ. Katamo ca, bhikkhave, soko? Yo kho, bhikkhave, aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanā socitattaṃ, andho soko andho parisoko, ayaṃ vuccati, bhikkhave, soko. Katamo ca, bhikkhave, paridevo? Yo kho, bhikkhave, aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitattaṃ paridevitattaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, paridevo. Katamaṃ ca bhikkhave dukkhaṃ, yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ āsādaṃ kāyasamphassānaṃ dukkhaṃ āsādaṃ vedayitaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamaṃ ca bhikkhave domanassaṃ, yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ āsādaṃ manosamphassānaṃ dukkhaṃ āsādaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso, yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho, idha yassa te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti anatthakamā ahitakāmā aphāsukakāmā ayogakhemakamā, yā tehi saddhiṃ saṅgati samāgamo sammodanaṃ mithībhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho, idha yassa te honti iṭṭhā kantā manāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakamā hitakāmā phāsukakāmā yogakhemakamā, mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā amissā vā ñāti sālohitā vā, yā tehi saddhiṃ asaṅgati asamāgamo asammodanaṃ amithībhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave piyehi vippayogo dukkho. Katamaṃ ca bhikkhave yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, jātidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati, aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, nāssa vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati, aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, nāssa vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati, aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, nāssa vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati, aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, nāssa vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati, aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā assāma, nāssa vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā, seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Ayaṃ vuccati bhikkhave dukkhasaccaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesa bhikkhave taṇhā kattha uppajjamānā uppajjati, kattha nivicamānā nivicati. Yaṃ loke piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivicamānā nivicati. Kiñca loke piyarūpaṃ cādarūpaṃ. Cakkhu loke piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivicamānā nivicati. Sotaṃ loke Kānaṃ loke, seṃvā loke, kāyo loke, mano loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Rūpaloke, saddaloke, gandhaloke, rasaloke, phoṭṭhabbaloke, dhammaloke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Cakkhusamphassaca vedanā loke, sotasamphassaca vedanā loke, ghānasamphassaca vedanā loke, jivhāsamphassaca vedanā loke, kāyasamphassaca vedanā loke, manosamphassaca vedanā loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Rūpasaṃsedanā loke, saddasaṃsedanā loke, gandhasaṃsedanā loke, rasasaṃsedanā loke, phoṭṭhabbasaṃsedanā loke, dhammasaṃsedanā loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke, piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nividdhamānā nividdhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panesa, bhikkhave, taṇhā kattha pahīyamānā pahīyati, kattha nirujjhamānā nirujjhati? Yaṃ loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ? Cakkhuloke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke, ghānaṃ loke, jivhā loke, kāyo loke, mano loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpaloke, saddaloke, gandhaloke, rasaloke, phoṭṭhabbaloke, dhammaloke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassaca vedanā loke, sotasamphassaca vedanā loke, ghānasamphassaca vedanā loke, jivhāsamphassaca vedanā loke, kāyasamphassaca vedanā loke, manosamphassaca vedanā loke, piyarūpaṃ cāḍarūpaṃ itthica taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke, piyarūpaṃ cāḍarūpaṃ itthica taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaṃsedanā loke, saddasaṃsedanā loke, gandhasaṃsedanā loke, rasasaṃsedanā loke, phoṭṭhabbasaṃsedanā loke, dhammasaṃsedanā loke, piyarūpaṃ cāḍarūpaṃ itthica taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke, piyarūpaṃ cāḍarūpaṃ itthica taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke, piyarūpaṃ cāḍarūpaṃ itthica taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke, piyarūpaṃ cāḍarūpaṃ itthica taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca, bhikkhave, sammādiṭṭhi? Yaṃ kho, bhikkhave, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammādiṭṭhi. Katamo ca, bhikkhave, sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsaṅkappo. Katamā ca, bhikkhave, sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisūnāya vācāya veramaṇī, pharusāya vācāya veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvācā. Katamo ca, bhikkhave, sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammākammanto. Katamo ca, bhikkhave, sammāājīvo? Idha, bhikkhave, ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāājīvo. Katamo ca, bhikkhave, sammāvāyāmo? Idha, bhikkhave, bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo-bhāvāya vipuḷāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvāyāmo. Katamā ca, bhikkhave, sammāsati? Idha, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke pijjādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke pijjādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke pijjādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhejjā domanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsati. Katamā ca, bhikkhave, sammāsamādhi? Idha, bhikkhave, bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasāraṇaṃ cetaso ekādhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhā ca viharati. Sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yaṃ taṃ ariyā ācikkhati upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassādomanassānaṃ āṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsamādhi. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassā satipaccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Teccapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā niṭṭhitā. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satta vaccāni, tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, satta vaccāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya cha vaccāni, piyāla pañca vaccāni, cattāri vaccāni, tīṇi vaccāni, dve vaccāni, ekaṃ vaccaṃ. Tiṭṭhatu, bhikkhave, ekaṃ vaccaṃ. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satta māsāni, tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, satta māsāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya cha māsāni, piyāla pañca māsāni, cattāri māsāni, tīṇi māsāni, dve māsāni, ekaṃ māsaṃ, aḍḍhamāsaṃ. Tiṭṭhatu, bhikkhave, aḍḍhamāso. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya sattāhaṃ, tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitāti. Ekāyano ayaṃ, bhikkhave, maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ āṭhaṅgamāya ñāyassādhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tiṃsamattānaṃ bhikkhusahassānaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ niṭṭhitaṃ.